Karlitang Kangbura Kro ahem asopi bangkethom jangre ahem habit a-ingnar ahor hem phalangno pi-et si soksang chopidam-et. Kedamtang Jakhong pu niphai pho arni lakha ingkoi ra isi Borjan constituency keparlo Upper Hatoka Joysing Timung arong amekar Kangbura Kro ahem habit a-ingnar ahor ajo porphai kep apor malom tongdam rairai vungdam raisi ningkan isi kachobi asok asang chopidam-etlo. Bonta kopai keme okpran anke chepajokdun longlo pusi pherangke karju ahut nangpachinidun. Lapen isi ningduk alam Karlitang Kangbura Kro tame non het jonglang kachevoi lapen achor tame kachevoi arjiding olo. Nonke asomar jangre asonsi dokoklo. Non amat asopi bangkethom atumsi hem choboche lasi lapuson apor ahut keklem kedam abang kave ahut kesung kepho nang lasi ningduk binong. Lasi kethe keding man kedo local Borjan MAC Surya Rongphar lapen VDC Chairman Sonoram Singnar lapen non het jong Food and Civil Supply Chairman Philip Teron atum aphansi tovar cholangdinglo pusi kesung kephodet atum pherangke karju ahut mekkri meklang pen choningri padopon. Tangte angton alamthe kelongponji aphan pherangke athengno kaningjepon alamthe penle arjupon ik sinang. News Report, Public TV, Karbi Anglong. La baji kep, baji kre-isi laso angbong ke hon iklung lo. Lapen labangso ingnar kevang ahut kopipi ason lo nangtum nangpelhem pen kepaheng dun teka? Ke la hem ta hingno et lo, la chotun chodang hem ta. Le kokok la sang han lapu do-an. Bang ke hingno et lo, hem ta hingno et lo. Oh, tangte la ingnar kevang ahut nanglitum hem arlo si do ma, ma koson lo? Nelitum hem arlo si dolo, sita so arlo det si do. Amatsi hedi. Chup. Lungdun hai hedalo, ijon jonni nat kali. Pen ahur mati. Jon jonni pute la ni thordun lahai pen lo ke kat he. Amatsi ahur masi kat ike dalo lasi ta lo. Lo tete bok tete la chupinso tung vang gari pensi vang iklo latum. Latum nai le por bang ke lahai hem re thengno tang-et lo. Si kat ike lo, itum ba. Tangte. Ladak kedo ke bangkethom le. Thom le. Chorong ke Hatoka iklo. Hatoka. Choningri atum la keding atum aphan sita la kerap ison ke pu athe keduk thekthek mada hadi. Hem rit sitame. Nelipei ta non het ni chevoi. Ladak apni ak. Kala VDC chairman atum lapen ke constituency EM sir atum aphan sita. Kethe keding atum aphan choningri lo ke kerap ke something sensi ko. Ladak abang ke koson ne ho kacheru abang ke? Neliphu neliphi hem lo. Neliphu neliphi hem lo. Kedo abang neli ni atum bangkethom lo. Oh. Tangte labangso ingnar ahur kevang ahut nanglitum thekdun longledet ma, nangtum hem heloving ason ma? Oh, heloving, helo chelang lasi ma arki si ajo por arki karjulong si tingkrung rung karang rang pu arki karjulong si nangkedun thu nelitum abang ke. Oh, nanglitum nangli hui abang ke ladak koson jane? Dak si dolang ahormu abang ke. Ingnar abang ke. Ingnar abang ke. Ini jon ko-an bak do nangli chini ima? Ahur ke ahur hisap dunlap thekthedetlo. Tame jon kotrok lason ke thekdun longlo. Tangte nanglitum kehung numai ta arjuding kasiksak ason do ma? Oh, nelitum kehungdun ta kasiksak lo, hadak an first vanglo arleng nangbat. Hai hedalo, pabat hai hedalo, api ako gari si, Tata gari si, hangnam si, Tata gari pensi kevanglo, dak hong dak an gari vandetlo. Laso ahut ta kat ke dak si dolo. Nelitum bang throksi nerkep vanglo, aphi hunglo, la-an si ako bang, na bang chedam thulo. Oh, tangte labangso lang nanglitum la forest atum hangtum birta pilonglo ma? Oh, forest atum hang abang birta pilonglelang, number ta avedan ma birta longlelang. Oh. To tangte nangli ladak laso bangso hem khengno dak aputhak nangli pi pudun. Laso hem heno dak aputhak ke jo nelitum ta pini thekthedetlo ta la kethe keding atum aphan si choningri thulo. Avedet anpin lo po. Sabak. ke nangrap di ma pusi chiningri dun. Keding man ta.